Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nai. Jeng jotono musung layo mol brum ketang tong plaidani. Jeng jotono musung layo kaksang plaimang tonani. Lama teng satongo lama tui himnai rokni phola ketang ke tong plainai. Pandani pelawo olang mani khorang pandano nai tana jotta khapani takhuk pe bokhuk songna ang hamsak matei sibai rawi tinini langmani khorang pandawa haina hai lam sok zapio. Belai ke hambai o pandana nai mani bagai te kai tani kok thairak na khna ragai srang ragai tamani bagai belai ke hambai. Tini ke sang khna lai nai smai katalni na phunuk zak mani bizap abani halok na tuioi. Phunuk zak mani bizap le diari bizap rok ni slai phano kotor hai matongo. Poito khlainai rok mol brum ni tongthai oro jeng nuklainai. Poito khlainai rok ni khatung mung oro jeng nuklainai. O bisapo jeng subrai jisuno thangai basa jak sokhawo ke nuklaiwi sinai. Motha kaisnai rok ni bagai subrai jisuni bukha bahai.
bobini bosarokno bosok hamjak bosok khairokjak oro nuklai manlainai jeng sobrai sao bokha kifilleri ani kok knalaidi kubui khe tonglaidi hamyano mejen manlaidi hnei jeng oro nuklainai phwrwngjakmani kokrok phari ok kok thairokno jeng tabok kaham khe khnalainai salainai srunglainai tamo khe sapmung tangsa khnama bisingtwi sekanchini bokhano tiyar khlailaigrana Khabani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo muthanaisa subra Jisu Kristoni mungkathar bai khapangya phari hanhai lamsok japio kiching tinini pandawo kitsang khnalaiwana tei sranglaiwana wansok laiwana phunukjak mani bijap ni koktuma no teiwi bufru soba bahaikhe tamni bagui sikha abono teiwi ching khnalainai khamai tongnai khapani kiching phunukjak mani bijap asuk kutuk bijap ya baksa baksa borokrok khe abono belai bijap kutuk hanai salaibaio saimanya kiching ningle bahai angjak tamokhe phunukjak mani bijap asuk bijap kutuk ya busina dhoro bijap ya moita narakdi baksa kheba abono mari hanai busina togo hanai salaibaio phunukjak mani remsani tangchi chuko sao aboni bagui nung
nuk marok no siwi narakdi tabok ang marok no phia tamo ang no abo no bu siwi narakdi nei chora sijak no laiba o bijap mari eba busina belai kotok hanei hanai rok no ang sana mustu kiching saimani annang bude mari eba belai khe busina togo nei khakai tong khnari kiching o phunuk jakmani bijap no je aro sajakma hai khese romui nadi phunuk jakmani bijap no je aro sajakmani hai khese busi uinadi romui nadi khakai nadi phia oroni mari abo kobui mari se khnami tane khapani kiching kobui ni mari tamo khe tabuk jora nangphaya khogoja abo o bijapni kok diari tongmarok johon ni jorao motha khungsini no soi tongrugui tongkho nei chung saiman layo o bijapni bisingtui bo bijap male phunuk jakmani bijap ni bisingtui phunuk jakmani bijap rem thamni yagolokhe mothano teibi tei kok khursa jaklak phunuk jakmani bijabo motha kok bokrok wngphilia aroni simikhe motha afru nokhasako kristoni bihik wngwi tongsinainkha khnai tongjanai khapani kiching omo bophruni kok wngwi tongkha male jefru subrai jisu kristo boni poito khlainai bwsarokno ohani swkagwi tlango afruni kok se phunuk jakmani paithak phaisingo chung motha khe nuklaiyai kristoni hamjak katal khese nuklainai aukhnai tongjanai khapani kiching chung thangnai pandarok bo salaikha khnalaikha jefru poito khlainai rokno subrai jisu kristo ohani swkagwi tlangnai mulphilei bisisni romui nokhasakao subrai jisu kristo bai poito khlainai rok kaijaklainai tongthoklainai tei khatung khaja khe salainai nonglainai afro aswkhe tongthokunai tei sana kokri kiching aboni bagui nang subrai jisu kristo no poito khlaidi akhe nang ar soknai theiyawi no kathangtui no mulphilei tisatlanjanai bobai remrini simi khe tabukni simi bwskangni salrokni kokjung khnalaibana nuklaibana phunuk jakmani bijap chengjago kristoni krus bai se chengjago phiaboni chukhao kasai thangmung bai chengjago phunuk jakmani bijap chengjago kristoni krus bai phia boni chukhao kasai thangmung bai remsao chung nuklaio chungsasa kristo abo o hao bo butharjagwi phobjakha thangwi basamani yagolo bo chukhao kawi thangpruni bwsak abono chungsasa bwsak manjak kristo remnini simi remtha jorao chung nuklaibano motha khungsini kokno tei rembrui simi remba jorao khe chung nuklaibano mothano chukhao khlai khnai tongjanai khapani kiching hakhe chung nuklaiphibo oha sakao tekto kotor sokphaima remdokni simi rem chichar jorao khnai tongjanai khapani kiching puila swkang subrai jisu kristo no poito khlainai rok tisawi mulphilei tisaitlangjak granai aboni yagulo tekto bai tekto kotor wngnai bisisni romui afro o hasakao tekto thakjak wngnai tei sana kokrui abo swk tekto waisa phano wngyakho abo hai wngnai tei a bisisni jorao no subrai jisu kristo bai poito khlainai rok subrai jisu kristoni bwsarok khe a nokhasakao tongthogwi tonglaibainai tei aboni yagulo khe bisisaisa ni bagwi subrai jisu kristo boni kathar bwsarokno teibi ohao ongkhori phainai hakhe aprubo a bisisni tektono mwthagwi ro phainai remchi chukuo chung nuklainai kristo ohao tei waisa phirok phaifimani koktwmano teiwi tei boni bukraha snam phaimano teiwi khnamwi tongjanai khapani kiching chung thangnai pandarok bo salaikha khnalaikha thaisingo bangsakha
Subra Jesu Christo o hao phaiphinai bisi saisa romui buwa grasa phainani boni kathar basarakno tui afrubo hakatal nokhakatal khlainai afru belai ke khaksang mung kaplang nai te rem nei chi khe bisi saisano tui chang aro sijak nuklainai rem nei chiwo bisi saisani kok Subra Jesu Christo ni bukra ha no tui chang aro sijak nuklainai aboni ulokhe asuk phang kuphur kotol buskango phola kama jagrok Subra Jesu Christo no poito khlayarok kaitor no kiriyarok borok hamyarok busthum jakmung jeng nuklainai tei rem nei chisa ni simi rem nei chinui jorao khe paiphlaiya chengma jeng nuklainai paiphlaiya horni lik paiphlaiya chukno ha khaksang mung paiphlaiya tongthokmung paiphlaiya jeng nuklainai phunukjakmani bijap omo haise kijing phunukjakmani bijap rem sani tang sano khuk tangui nailaigrana omo wngkha Jesu Christo phunuk mani abose omo wngkha daktino tamo wngno abo kaitorni selengrokno phunukna bagui Jesu Christo no kaitor romani abose Christo boni swari no boni seleng johoni thani rohorui abono sirkha nei chongro phunukjakmani bijap remsani tangsao sijak nolayo kiching o bijap wngkha Christo nona anang muthangnai Subra Jesu Christo phunukmani abono cheng khawo muito narakna nanglai sukna nangnai kiching o bijap wngkha Christo phunukmani swano phunukmani hamala johon no ulo bahengnai abono teibi johon no phang phang Christo sawi romani kothoma kaham bijap rogo jengbono bo bahan bwthui ni borok ni phruni no nuklayo tamokhe a kothoma kaham bijap rok Subra Jesu Christo ni je tongkari tekhlai phunugui salaiya gja saklaibo manya gjata a kothoma kaham bijap rogo jengbono belai serjakya sukjaya beibai mokol kusu nukjak khlai nuklaibo beibai saprak jago beibai hamya hojago khuktui musojago khe nuklayo Subra Jesu Christo no tamokhe o bijabole phunukjakmani bijabole jengbono belai chungsa sakhe kaplaima khe doroma khe nuklainai asuk simia o bijabo jengbono bebak no naikolnai bubagra khe nuklainai phiabo dagi uimang tongo khnai tonre kapani kiching dagi nai borokbo naikolnai te naikolnai borokbo phan gnang merasa Subra Jesu Christo o hayang no naikol phainai khnai tonre kapani kiching abono kaitorni muchungmung tei abono kaitorni nahormungbo khnai tonre kapani kiching Subra Jesu Christo jepru o hayung no naikolna phainai afru belai khe khaksangmung tongthokmung kaplangnai o hao hakatal bai nokhakatalnai abo bisi saisa romui ang swkangno sajak o phunukjakmani bijap asuk kutukya khnai tonre kapani kiching o bijap boni bose naithok khe khagjak jeng khagyai na yogo je sajakma haikhe johon omo sini bagui naithok khe khagui akoi swiwi rokha aboni bagui o bijap klaisa se bujnani remsani tangjicharu jeng swijak nuklayo kiching angno kathang ang thwiwi thangmani se naidi ang tabuk molbrum brum no kathang kathwi bai kathwirokni ha ani yagose aboni yagulobo johon no swiwi narakna kobogo phunukjakmani bijap remsani tangjichuko jeng swijak nuklayo a kok thaino Subra Jesu Christo sao aboni bagui nung nukma rokno swiwi narakdi tabuk wngma rokno phiya tamo tamo wngno abono bo haino
seiwi naragdi ni aro sao bo puila sao ang nakathang hanai hake juhonno kobogo je nokmano seiwi naragdi nei omo borokni sajlano sukhao khe nokmani remsani जोंसासा ख्रिस्ट bo sapio ang theiwi thangmani se nairi ang tabuk molbrum brumno kathang hake bo dagio tabuk angmarokno seiwi naragdi nei khanawi tongna khapani kiching jengji subra jisu ख्रिस्ट no surilayo kulomlayo a subra jisu ख्रिस्ट agi polaksa theijak tebo thangai basakha te a kathang ख्रिस्ट tabok जोंसा busak manjak te chukhao kaitorni yagra bukhago nini bagi ani bagi kaitorni thani sasruwi tongwibo okok abo tabukni kok kathang ख्रिस्ट tini busukse pailaya angri tong jeng abo nuklainai bono mothani bokhorok hanai nung sade saimankha जों mothawo ख्रिस्टनि samung tangmungno remnini simi remtha jorao nuklainai mothawo ख्रिस्टनि samung tangmungno remnini simi remtha jorao जों seijak nuklainai ख्रिस्ट sao kathai bai kathai rokni ha ani yago se nei khanawi tangna khapani kichi rembawo phunukjakmani bijap rembawo ke जों nuklainai kebo bijap phiyogwi manya subrai jisu ख्रिस्ट simi se phiyogwi manwo khlai aboni bagwi rembrini simi remni chinui angkha buskangni kok hake ख्रिस्ट juhonno sau tamo angno abonobu seiwi naragdi nei abo tirokni yagulo okok thai belai khe nangmani kok thaise tomani yagulo humale mothani yagulo motha subrai jisu ख्रिस्ट bai molphilei tisai tlangjakmani yagulo rembrui simi remnei chinui abo ohani motha tisai tlangjak bai paiwi kokse phunukjakmani bijap remsa angkha जोंसासा ख्रिस्ट no teiwi sajakmani kok remnei simi remtha jorani kok angkha hawo tongnai mothani kok rembrui simi remnei chinui jorani kok angkha buskangni salni chacharara eba subrai jisu ख्रिस्ट ni samung tangdal phunukjakmani bijap puilani bukhago जों nuklainai ख्रिस्ट no boni thayo जोंसासा khe tei ojai kotor khe khanai tsuna khapani kiching जों thaichingo khanalaikha salaikha subrai jisu ख्रिस्ट tabok nini ani bagwi kaitorni thani sasrunaisa angwi kaitorni yagra bukhago asugwi sasrugwi pailayama khe tongyo nono ano mothangnani bagwi khanai tongna khapani kiching muita naragdi shaitan bo haino nono ano hamya bernani bagwi je prufano shaitanni ganao thangthangwi sawi tongyo phiaba subrai jisu ख्रिस्ट tongma bai जों yogwi tongo phia bono boni mothani bokhorok khlai जों nuklainai subrai jisu ख्रिस्ट no bonai kolui tongma जों nuklainai kothoma kaham bijabo जों bono belai koinini khorok bomjak khlai nuklaio bo sakno arirokni yago yaphari romani जों nuklaikha krus sakao thailankhabo arirokni yago klaiwi tamake phunukjakmani bijabo जों bono aroni bai phellai jak khe nuklaibana aro bose teidulnai tei phankrak bubakra khlai जों nuklainai phunukjakmani bijabo botabukbo kaitorni mera sakho koinini tei khorok bomjak khanai tsuna khapani kiching kaitorni mera sani jolima oha sakao nukjakha bo joliwo hini samani bisingtwi ohao boni bose chengui tongkha
O bijabni kok bokrok wngkha Kristo borok. Khwnai tongnai khaboni kiting o phunukjakmani bijabni kok bokrok wngkha Kristo. Chukhao bono chwng nahorlaio tei bono aswkni kolphegwi tongo. Khwnai tongnai khaboni kiting o subrai Jisu Kristo bono nung poito khlaidi suridi khulumdi boridi bono poito khlainai borok bo mwthangjaknai tei kebo nono mwthangwi maya. Nini sumsok kwbangma wngwi mano. Tamokhe subrai Jisu Kristoni thwi kwthar abono suwi roi mano. Tei keboni thwi kebo suwi roi maya nono kwthar khlai maya. Phunukjakmani bijabo simiya kubun bijabrokni bisingobo Kristo kokbokrok khlai chwng nuklaio. Bebak bijabno Kristono twiwino swijago. Bebak bijabni kokbokrokno Kristono klaio. Elembak kaitono tei Kristono songwi se swijago. Tei kokbo sawta. Kristo se kaitor ba. Bebak kaitorni kokthaino bono kobolwi tongo. Bible chungno sawo. Bo tamo khlaikha. Bo tamo khlai tong. Tei bo tamo khlainai khono. Bo tamo khlai tong tei tamo khlainai kho abono phunukjakmani bijab chungno sanai. Swmai kwchamni Malachi bijab kaham thakjakni sajla phaiyakhoni kok sawi mathakha sraimung nangjak hayungni bagwi khatungmung soi roi klangkha tei a khatungmung subrai Jisu Kristo haino hai phaiphinai. Kristoni mothano mulphili tisai tlangphruni mari phungni a aitorma no twiwi sawi o phunukjakmani bijab kokmwthago. Swmai kwtalni khatungmung wngkha mulphili tisai tlangmung. Swmai kwchamni khatungmung khe Kristoni nukjak phaimung phiya phunukjakmani bijab Kristono twiwi srai srai khe phunukwi rosok sinai. Raisamung bijab khe chengmung no phunugo. Phunukjakmani bijab khe paimung no phunugo. Khwnawui tongnai khaboni kiching nung swmai kwchani raisamung no khuk tangwi naidi abo chengmung no se phunugo. Bahai khe chengjak bahai khe snamjakra kha tabo phunukjakmani bijab khe bahai khe paikha bahai khe painai abono twiwi sawo. Raisamung bijabo hayung snamjago. Nokhayung bai hayung bebak snamjago. Phunukjakmani bijabo khe hayung thwio hayung komoro. Khwnai tongnai khaboni kiching raisamung bijabo soitan puila kebengna chengo. Haide phunukjakmani bijabo khe paithakni bagwi kebengo. Raisamung bijabo sal tal athukrirok hano logerowi chubabaio. Phunukjakmani bijabo khe aborok sal tal athukrirokta hani busni bagwi bachanai. Khwnai tongnai khaboni kiching raisamung bijabo sal nango. Phunukjakmani bijabo sal tei nanglia. Tamni hinba subrai Jisu Kristo baithangse pohor ngnai afro aboni bagwi tei phunukjakmani bijabo sal nanglia khe chwng nuklaibo. Abo boprongnai himale subrai Jisu Kristo jefru ahao bisi saisani bagwi phainai bukra hasta phainai afro. Raisamung bijabo mwanakno hor hwnjago. Phunukjakmani bijabo hor kwrwikha. Chwng abono phunukjakmani bijab rem 2 sani tang 2 ba o tei rem 2 ni tang ba o swijak nuklaio. Khwnai tongnai khaboni kiching chwng tini aswkno khwnalaigresnai bwskani pandau malai biswano afro chwng teibo kaitoni kokthairokno twi kaham kaham salainai swranglainai tei boni hamari yachaklainai kaiton nungbai tongnasthwng hambai. Khapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogwi nai tomani bagwi tei kaitoni kokthairokno khwnarogwi srangrogwi tomani bagwi belai ke hambai. Bwskango tamo tamo wngnai abono chwng phunukjakmani bijabo nuklai manlaikha. Bwskango belai kirimasingsa nangmung nangnaikha.
संसार गोनाङै चाचारारा नांसिनाय दफा बाय दफा नांलायनाय बरक बाय बरक तांलायनाय बुथारलायनाय तकथारलायनाय सुथारलायनाय सुब्रायनो केबेंनाय आरि फानथनै बासाबनाय गोबांमा बररकनो लामा कर रोबायनाय आरि कायतरनि मंनो लासिमा सिं साख्लायनाय हायफानो सुब्राय जिसुनो अक्ल गखे कप्लाय अंनाय बुबाग्रा अंनाय जों पयतख्लायनाय रक वाना थाइकरे तान हिनबा कायतरनि यागो सेबेबाक ख्रिस्टनो जत्तनि कप्लाय पयतगो क्राखे बाचाय तनाय रक मलब्रुम ब्रुमनि बागै गथां तङै बायसिनाय अकक थाइरनो जों तिनि गाहाम के खनाय मानलायखा फायदे अकक थाइरनि बागै जों ताबक कायतरनो हामबायरलायनाय ते सुरिबि पान्दाना माथागन बखाक थांलायसियानो सुरिनाय बेलायखे हामबाय आफा कायतर नों अकक थाइ जोंनो रमानि बागै पान्दानि बिसिंतै निनि कक थाइ खनावै जों खाकसांमा खास्रांमा तंथकमा मानखा नाना बेलायखे हामबाय पान्दा नायतनाय जत्तो निनि बसारकनो निनि अकक थाइबाय हामारि रजादि ते नों सातै नों फ्रोंतै तमानान चोबादि निनि थानि चिनि साकमां फला याफारि सुरिमा जिसुनं बायसाना आमेन बेलायखे हामबाय खापानि ताखुक ते बुखुक सं जत्तोनो अपान्दानो नायतमानि बागै जों बुस्कानि पान्दा हायना हाय मालायलायफिनाय कायतनि कक थाइ खनालायफिनाय स्रोंलायफिनाय दिनै आसोगनांसिथों कायतर ननो निनि नगद जत्तोनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय फायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा ए पादम खाफांनि किचिं फायदि तिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे बोसकांनि नांमुं नांफायनानोति साबो सुब्राय जिसुबाय फुनुक सकजाक खामुं ए मार्क बि जेकब सि पिटर दि जहन खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंगे मानवानो Sini bekhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Burkharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla.
我和你那么我。
Yagrayak bayrawi mai rujui Dubunani jorangka Rawi mai kulo Eskani betul Barunani zorangka Yagrayak bayrawi mai rujui Dubunani jorangka Rawi mai kulo Eskani betul Barunani zorangka Haidi bye bye sidi Ongkore thanglai na Keto mai tang romun bai kha Haidi bye bye sidi Ongkore thangsina Keto mai tang romun sukha Nokha somsai wa tui wa yasuka Nokha somsai wa tui wa yasuka Ojora, ojora, ojora Ojora, ojora, ojora Jora kaham tong sani Salka chen tong sani Ranani zora Ranani zora Ranani zora Thunani zora Ota khugro Obu khugro Obayaro Ochalairo Subrai no lote Yango nang leradi Uyang nang boraidi Ranani zora Ranani zora Ranani zora Thunani zora Yagrayak bayrawi mai rujui Ishanani zorangka Rawi mai khulro Thaiskani betai Baruk nani jorangka Yagrayak bayrawi mai rujui Ishanani jorangka Rawi mai kulo Eskani betul Baruk nani jorangka Rujunani jora Thunani zora Yagrayak bayrawi mai rujui Ishanani jorangka Yak bayak layai mai rujulai Telangani jorangka Raja mai kuro Thaiskani betai Barukani jorangka Telangani jorangka Telangani jorangka Telangani jorangka Barukani jorangka Yagrayak